Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Maanna Sisimiut arsaattarfianinngaanniit uteqqippugut, unammineq una. Tamarmik Nuummeersut B-67 aamma GSS malinnaaffigissavarput. B-67 tungujortunik, naamik, qernertunik kiateqassapput. GSS qorsunnik, taaka anføreri Patrick Uteri Frederiksen aamma Kunuti Kleemann. Dommeriusussat Aputsiaq Larsen, Paul Olsen, Nikolaj Mathæussen. Makitsipput. Dommerit sisamaattut, aajukua GSS-ip arsartui. GSS-ip arsartuini immikkut maluginiagassi illit kina imaluunniit kikkut taarusussinnaavigit? Assut immaqa kinguarsimasuni ilungersungaatsiartussat maluginiarsinnaavakka, Kuutak, Inuujuk aammalu Pintikkut taakkua sukalaalaavissortussaassagunarput massakkut. Aammalu una qeqqaniittuat Kunuuti. Suu. Taava B-67-ip inuusuttortai ukioq manna unammersuarnermi uani. Peqataasut. B-67-inik arlaatigut immikkut maluginiagassaqarpit? Taanna akeqqanut saassussisunut tassa akorngersuilluartoq anføreriat Patrick Uteri Frederiksen assut iluaqutigisarunarpat, taavalu nummer 10 una anginngitsunnguaq arsalerillaqqissoq siumut assut aallariallaqqippoq. Taakku pissanganarpoq massakkut. Rini. Aap. Suu. Rini Eriksen Petersenip qatanngutaa GSS-imi aajuna aqutsisuuvoq. Palu. Aap. Eriksen Petersen. B-67-ikkut pingasunik tunuarsimasoqassapput. Sisamat. Sisamat. Aap. 4-3-3. 4-3-3 aallartissutiginiarpaat, GSS 3-5-2. GSS sungiusaasua oqaloqatigillatsiarakku tassa qiimmakkaluttuinnarnertut taavaat taavalu arsartunik marlunnik pissarsisimanerarlutik aappaa singernilulaaginnarluni massakkut immaqa aallarteqataanngitsuulerpoq. Kisianni aamma B-67 puigorsimanngilaa regionsmesterskabimi ajorsarsimanertik GSS-imut 3-2-mik ajorsarsimagamik, taanna assut akiniarusuttorujussuuat, iluarserusuttorujussuuat. GSS-ip målmandia Søren Olsvig aappaluttumik kiateeralerpoq. Kisianni aamma dommeri aappaluttuugaluarput. Kisianni ajornartorsiutaavallaarsimagunanngimmat. Aap. Tassa arsarneq minutsit 45 siulliit tulliit aallartippagut. GSS-ermiut saamiata tungaatigut. Nummer 14. Aana Henning Bajari. Tackleriarlugu periarfissarsiorpoq. Henning Bajari illup iluani arsaannermi aammalu Kaassassummi målimiittartuunikuuvoq, taamaammat immaqa nummer 1-imik kiateqarpoq målimi paarlattussamaataalluni, kisianni aamma ippassaq saava tungaani arsarami immaqa timimigut nukittunerani atorluarlugu ajunngivissumik arsarpoq. Aana René Eriksen Petersen. Minik Jeremiassenip arsaq avammut peerpaa. B-67. Pissanganarpoq una unammineq. Soorlu oqaatigiit regionsmesterskabertoqarnerani GSS B-67-imut ajugaasimanera, arlaatigut immaqa aamma GSS-ermiut Periarfissaqarnertik upperikannersut immaqa aallartissinnaapput. Maluginiarlugu sungiusaasuat oqariartuuttaa tassa taama nipeqarpoq kisiannilu uggorilaarlugu aamma patsisigerusuppallaarnagulu arsartunik qulingiluanik amigaateqarnertik massakkut. Kisianni massakkut pigisatik aallaavigalugit tassa ilungersornissartik aallaaviginiarlugu. Aajuna Kent Jeremiassen kisiat tunisaqarani Kunuuti Kleemann aamma illuatungaani Patrickimut tunniutiinnarlugu Patrick Kunuuti attoriarlugu arsaq anivoq. René Eriksen Petersen. Qanorissaaq. Arsaaffiup saamiata tungaaniit. Aajuna. Kisianni Hans Brummerstedt siulliuffigalugu. Aamma tassa taakku periarfissarsioqqippoq kisianni Søren Olsvig arsaq siulliuffigalugu. Kialaarnera assut arsartunut iluarunarpoq. Suu. Kisianni anorsaalaarpoq qutsissoq. Aqqalu Jeremiassen. Nuki Frederiksen. Måli qulaatilaarlugit. Hans Christian Bowler. Carsten Møller Andersenimut, qeqqanut. Nummer 23, kiatilik. Ala. Sua. Sussisussappat. Naa, naa. Ala. Susoqarpa? Frispark GSS-imut, atagu aana arriitsinnerani takulaassavarput. Henning Bejerip akunnittuallakkami arsaq taaluani minikkut kuutallu Søren Olsvig aajuna. Suniarnagulu. Suu. Oqaloqatigiissuteqqaarniaraluarpaa immaqa. Nuki Frederiksen, Ben Salling, Minik Jeremiassen, Inuujuk Ostermann Søholm, Lars Ole Olsen, Hans Brummerstedt, Lars Ole Olsen, GSS arsami ingerlatsivoq, Nuki Frederiksen, Lars Ole Olsen, Aqqalu Jeremiassen kisianni illuatungaani Nukappik Christiansen piareersimalluarpoq. Nummer 23 kiatilik tassa Nikolaj Kreutzmann. B-67-imi isersimasuuvoq, aammalu nummer 27 kiatilik Pavia Vila. Aajuna. Kisianni Minik Jeremiassen eqquinnarlugu utersaartoq Hans Christian Bowler. Qeqqanoorivoq. Inuujuk Ostermann Søholm siulliuffigalugu Malik Jeremiassen. Lars Ole Olsen. Hans Brummerstedt. Nukappi. Kingumut Niels Svanemut. Uani unamminermi siullermi B-67-imi Aputsiaq Birch isersimaqqaaraluarami. Naluara arlaatigut ippigisaqarnersoq imaluunniit sipaarneraat. Aap, oqaloqatigigakku sungiusaasuat tassa oqaatigivaat seeqquni ippigigiga. Aap. Taamaalillugu isersimasinnaanngitsoq. Aap. Tassa B-67-ip sungiusaasorivaat Jimmy Holm Jensen. Taavalu David Brora Janussen ikiortigalugu. René. B-67 periarfissarsiorput kisianni arsaq anivoq. Søren Olsvig, målsparkissaaq. Pissanganaq arlaatigut naligiilluassanersoq imaluunniit B-67 taanna akiniaarusussutsini ajugaatissaneraa. Suu. Nuka Bech Christiansen, Carsten Møller Andersen, Niels Svane, Hans Christian Bowler, Pavia Ville, Kent Jeremiassen, Patrick Frederiksen, Niels Svane, Nukappi arsaaffiup saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Carsten Møller Andersen, Patrick Frederiksen, Henning Bajari, Patrick Frederiksen, Bent Salling eqquinnarlugu, Minik Jeremiassen, Søren Olsvig, Nukappi Christiansen, kisianni Hans Brommerstedt utersaartoq. Kia siulliuffigissava? René Eriksen Petersen. Arsaq anivoq. Uani ippassaq GSS unamminermini isersimaqqaartorisaa massakkumut, qanoq oqartarpat, allaanerulaarput. Suu. Taarsiilaarsimapput immaqa ataasiakkaat ippigisaqalaarneraaramigit sungiusaasuata. Singernerilu seeqquluttoqataaserlu ajaappialersimalluni. Taamaammat arsartunut marlunnik pissarsisimapput, kisianni aappaatalu aamma singernini ippigilereersimallugu. Nukki Frederiksen, Paul Olsenimit aggersarneqarpoq. Oqaatsitigut mianersoqquaa. Niels Svane. Qeqqanoorivoq. Kisianni målit uniorlugit arsaq anivoq. Søren Olsvig. Pauli Ville. Pavia Ville, aana. GSS periarfissarsiortoq, B-67-ip assersorpaat. Kent Jeremiassen, Patrick Frederiksen. Nukappi. Tassa tamarmik maanna minutsit 10 ingerlareerneranni ilungersorsuataarput. Tamarmillu ataatsimik periarfissaqaraluarlutik isertitsinissaminnut. Suu. Aqqalu Sandgreen, Paul Olsenip. Mianersoqquaa. Målspark GSS-imut. Tunuani ikuseqqigamiuk. Nikolaj Kreutzmann. Kunuuti Kleemann. Hans Christian Poller. Malik. Akunnittuallakkunaramik Kent. Kisianni Maliup aamma arsaq anisillugu. B-67, Pavia Vila. Kingumut Hans Christian Pollerimut. Niels Svane. Kia siulliuffiginerpaa. Kingumut Pavia Vila. B-67 qeqqanoorivoq. Inuujuk. Aamma piga Carsten Møller Andersen periarfissarsiorpoq. Målimut misiliilluni aammalumi isertillugu. B-67 ataaseraartippaa. Minutsit 12 ingerlareersullu. 13-inngulersut. Aajuna takussavarput eqqissiviilluni arsaq inissillugu. Isertippaa taamaalilluni B-67. Målimik ataatsimik siuarsimalerpoq. Sakkortoorujussuanngikkaluarluni inissiinnarlugu isertippaa. Aamma malunnarami, B-67-imi arsartut ukua presserinerusut. Aamma aajuna Ken Jeremiassen kisianni Kutak K. Olsen arsaq anisippaa. René Eriksen Petersen. Qanorusussanngorpoq. Arsaaffiup B-67-ip arsaaffiata talerpiata tungaaniit. Qutsiakkut qeqqanut. Kisianni tunisaqanngilaq. Arsaq anivoq. Målspark. Søren Olsvig piareersariarluni. Målsparkissaaq. Nukap siulliuffigalugu B-67 periarfissarsiorpoq, René Eriksen Petersen qeqqanoorivoq. Kisianni utaqqisoqarsimasoq Aputsiaq Larsen nappaagaluarpoq arsarli animmat. Målspark GSS-imut. Uani paarlatsissimaatit eqqarsaatigigaanni qanoq inissisimappat, B-67-ikkut GSS sanilliutissagutsigu? Immaqa B-67 taartissaqarluarnerulaarpoq inuusuttunillu alassarissunik eqqaassagutsigu taanna. GSS amigaateqalaarnertik eqqarsaatigalugu immaqa ajoquseqqanerulaartut issiavimmiortaraat. Taamaammat qanoq taarsiilluartigisinnaanera pissanganarpoq. Hans Christian Poller, Niels Svane. Henning Bajari. Palasuukasiuvoq. Kisianni Inuujuk Ostermann Søholmip asserlugu arsaanisoq. Qeqqanoorissapput arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Kent Jeremiassen qeqqanoorissaaq. Henning Bajari kisianni Kunuuti Kleemann assersuivoq. Oj. Ila. Arsarlianiinnarmat. Aqqalu Sandgreen. Malik Jeremiassen arpattissiilluni qanormigooq. Kisianni Hans Christian Baaderup siulliuffigigaluaraa asserneqartoq. Brian Rosing Kleist. Målimiittut inissisimalluarpoq. Niels Svane. Nukappi. Niels Svane. Carsten Møller Andersen. Aqqalu Sandgreen. Nuki Frederiksen. Taakani talerpiata tungaani periarfissarsiorput. Kisianni B-67 arsaq siulliuffigalugu. Pavia Wille, Hans Christian Baader, Nikolaj Kreutzmann. Minik Jeremiassenilli asserlugu. Utaqqivoq Aqqalu. Uterusaartoq. Arsaq taakunga tungaanoorami. B-67 massakkut periarfissarsiulerpoq talerpiata tungaani. Atii sungiunniaqqaalaassagakkit kinaasut Patrikki. Illuatungaanut. Renimut. Arpatassillugu Nukappi arpatasseriaraluarpaa kisianni iluatsinngikkaa GSS tiguaa Kunuuti Kleemann. Periarfissarsioriarluni Malik Jeremiassenimut, Malik Jeremiassen talerpiata tungaatigut arpatassippaa taakku Aqqalu Sandgreen. Periarfissarsiortoq Hans Brummerste. Salloqittaaniaraluartoq naalleramikku. Frispark GSS-imut. Talerpiata tungaatigut ilummut. Tuniseriassaaq taakkalu Aqqalu Sandgreen arsaq piareerpaa. Qutsinaarpallaarnagu Kuutak utimulaaq Hans Brummerstemut aamma iluatsinngikkaa aallariartoq. Reni. Saamiata tungaatigut ingerlaarpoq. Ungasianillu måleriaraluartoq Søren Olsvig arsaq tiguaa. Taamaalillugulu GSS periarfissarsiulissalluni talerpiata tungaatigut ingerlavoq Hans Brummerste imaluunniit Nuki Frederiksen. Ingerlappaa tunilissarsiorpoq Malik. Maliup ingerlanniaraa aamma ajatsikkami. Frispark arsaaffiup qeqqata missaani. Nammineq. Tassa aamma tungaani arsartaraluarpoq taaginnginermut kiatilik Malik Jeremiassen kisianni aamma midtbanemiilluttaqattaarluni. Tunisaqarani. Tassa isiginnaartunut oqaatigisinnaavarput SMS-eqattaarsinnaavusi ilissi namminerpiaq aalajangiikkassinnik kina ukiumi arsallammattut taarusunnerlusiuk. 1717-imut SMS-ersinnaavusi. GM19 allaqqaariarlugu, atia naggataalu allallugu. SMS-erneq ataaseq Tilip akikitsitaasoq qaavatigut 8 koruuneqarpoq. Ullormut quligiluariarlusi taasisinnaallusi. SMS-ersimasut akornanni unammersuarneq naammasseriarpat makitsiumaarpugut, makitaasorlu iPhone XS-imik pinnakkumaarpoq, kiisalu toqqarneqarnerpaaq KNR TV isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqarneqarluni pokaalinnassaaq 5000 koruuninillu akissarsilluni. Pissanganaq kinaassavamita. Maani TV-kkut isiginnaarutikkut malinnaaqatigut nunatsinni kiisalu aamma nunani allani, kisianni aamma nunatsinniunerusoq SMS-ersinnaannguatsiarput. Pissanganarnerussaaq aaqqissuisut taasaat aammalu isiginnaartut taasaat assigiissanersut imaluunniit nikingangaatsiassanersut. Aap. Kisianni ukunani klubbini arfinilinni arsallaqqittorpassuupput tamarmik. Suu. Tamarmik immikkut maluginiagassartaqarput. Klubbit ukua B67, GSS, N48, G44. G44, aammalu tassa taakkuupput arfinillit. Tamarmik tamarmik arsallaqqittorpassuarnik peqarput. Tamarmik ilissi isiginnaartut taasinissigut aalajangiisuusussaavusi kina taaneqarnerpaanersoq. Nukappi Christiansen arsaaffiup saamiata tungaatigut, Henning Bajeri aamma arpatassiilluni Nukappimut. Kuutak K. Olsen arsaq anisillugu. Nukappi indkast. Saamiata tungaani ilumungaatsiaq. Nukkip peeriarlugu. Ken Jeremiassenip siulliuffigigaluarpaa aamma. Unamminerup massakkumut minutsit 24 ingerlareersut qanoq unammineq nalilerusuppiuk, Hans Frederik? Tassa B-67 arsarneq immaqa tiguaqqalaaqqavaa, taamaalillugu periarfissat amerlanerulaat pissarsiaralugit isertitsinikuullutillumi soorunami. Taama ingerlaannassappat soorlu aamma ilaqalaarsinnaasut isertitassaat. Atorluartariaqassavaa GSS tigusillutik saassussilaartarnertik. Taama iluatsinngikkuniku ilimagaara aamma tunuartiteraluttuinnartuussasoq GSS. Taavalu aamma B-67-imi uku isersimaqqaartut ajunngivipput, kisianni aamma isersinnaapput inuusuttut ajunngivissumiik arsariaasillit. Suu. Arsallammaat. Aajuku takuuk periarfissat makkua iluatsittarsinnaagaluarunikku tassa GSS-imi akersuuteqataasinnaakutsoraluarpoq taamaalillugu. Sukkasuumik tunioraannermut aamma tassa pisinnaakutsoraluarpoq. Assut imminnut ilisarisimarpasipput. Suu. Aamma nunaqqatigiikkamik imminnullu unammiuaartarlutik. Kisianni taakkua GSS arsartut quligiluat amigaatai qanoq ilaagaluarpata ilaa. Suu. Taamaappoq. Taavalu aamma B-67-imi arsallammakasiit ukiuni kingullerni B-67-imi arsarluartartut aamma ilaagaluarpata aamma inerneq allarujussuusinnaavoq. Soorlu Johan Bistrup, Frederik Funk, Ari Hermann, Malik Juul, taaguisinnaagaluarpugut. Suu. Peqataanngitsunik arsallammannik. Uggornartarpoq taama naggataarutaasumik unamminermi tamakkiisumik holdit arsartutik nassarsinnaanngikkaangamikkit. Taanna aamma sivisulaamik imaluunniit ukiorpaaluit taava Sisimiuni ajornartorsiutiginikuuarput anguttaraluarluta kisianni nassarsinnaasagut killeqartaramik soorlu GSS-ip ajaatut aamma pisarpugut inuit arfineq-pingasut tungaanut amigaatigisarlugit. Aamma IT-79-imi arsartut IT-79-imut pingaarutillit Hans Karl Berthelsen, Kuluk Ezekiassen, Marco Leiphardt. Taakku aamma ilaanngillat. Sunamita peqqutaasinnaa ferie imaluunniit suut peqqutaasarput taamatut nassanngitsooraangassi? Tassa uagut tungitsinni taamani ilinniarneq, ilinniarnerullu timersornerullu immaqa ataqatigiinnginnera annertuumik peqqutaasarpoq. Ilinniariarfinnut aallakaasaramik aggustip sapaatip akunnera siulleq aallartilaarnerani ilinniarfimmullu peqqammernikuulluni maaliallaannaq aamma feriarnissaq timersoriarneq. Henning Berg aajuna. Målimiittoq saneqquppaa. Isissanerpoq. Aarillumi aamma isertillugu normu 1-imi kiatilik. B-67-ip arsartui. Henning Berg. B-67 marloraartillugu. Tassa unamminermi GSS-ip arlaatigut tissaguni qanoq iliuuseqartariaqarpa? Tassa nukippaalukasiit atortariaqassavaat suleqatigiinnerat sakkortulisarlugu. Midtbanemi siukkanut aammalu kinguarsimasuni midtbanenut kæde ataqatigiinnerusariaqarput imminut qimattaqattaalaaramik aamma taamaalillutik. Massakkut periarfissarsiorput akeqqami feltiata eqqaani kinguarsimasut qeqqani sullunni angunngilaat taamaalillugu. Tassa aamma peqqutaasinnaasorujussuuvoq ilaat. Kædet ataqatigiinnissaat taama taasarpaat. Aap. Forsvari, midtbane, angriberillu. Brian Rosing Kleist. Assersuutissalullu aamma takusinnaakutsoorparput utertiterput allaanngilaq kinguarsimasut taakkua arfineq-pingasunngortut. Taamaalilluni agguaqatigiilluarpallaannginnami arsaattarfimmi. Sumulluunniit arsaq tukkaluarpat naalagaaniartariaqaramik. Inunnik amigaateqaratik. Kisianni tassa taakkua aallartilernitsinni eqqaasutit ukua halv time missaa qaangiummat, kinguarsimasui GSS-ip Kuda K. Olsen, Inuujuk Ostermann Søholm, Bent Salling, Hans Brummerstedtilu. Tassa taakkua sukkasuukasiugaluarput tamarmik aamma Minik Jeremiassen aajuna kinguarsimasooqataavoq. Suu. Siusinnerusukkut takusatsinnik. Aamma takusiuk. Ajornartorsiutiginagu aamma iserteqqippaa. Henning taamaalillugu. Bagerip isertitaa aappassaa. Aajuna aamma marloriarluni. Taamatut qaangiisinnarluni. Minutsit arlaqanngittuinnaat aajuna målimiittoq saneqquteriarlugu ajornanngitsunnguamik arsaq isertippaa. Henning Bageri minutsit arlaqanngitsut qaangiupput. Måli marluk isertippai. Immaqa normuminik. Taanna eqqaaleraluariga aatsaannguaq unamminerit siulliit takusarpagut Bent Sallingilu, aappaani illuatungaani Hans Brummerstedt bakkit talerperla bakkit saamerliusut massakkut 3-5-2 atornerani wingbackitut atoramik, tassa iluamik utinngitsoortarlutik taamaalillugulu kinguarsimasut pingasuinnaat kiserngorutitooqattaarlugit taamalu aamma B-67-ermiut sukkatsigisut pingasuinnaallugit forsvarersinnaannginnamik taama putusooqattaarpat. René Eriksen Petersen. Henning Bageri. Illuatungaanut. Normui siu ilisarisarakku. Normui tarrikkaangata kinassaaruttoortarakkit. Patrick Utere Frederiksen. Normu 23 kiatinik. Nikolaj Kreutzmann. Sakkortujaakasimmik. Kisianni Søren Olsvig tamatumuuni inissisimalluarpoq. Aajuna arriillisinnerani isertitseriarpoq sakkortuukasimmik. René Eriksen Petersen. Qeqqanoorulerpoq arsaaffiup saamiata tungaaniit. Kisianni tunisaqanngilaq. Utersaartoq Patrick Frederiksen. Bent Salling attoriarlugu kisianni målimiittup angumerivaa. Minik Jeremiassen. Kisianni Pavia Vila inissisimalluarpoq. Nikolaj Kreutzmann. Niels Svane. Patrick Frederiksen. B-67 arsamik ingerlatserusaarput aajunalu. René Eriksen Petersen tunineqaraluarpoq kisianni arsaq anisiinnarlugu. 3-0, B-67 pingasoraarpoq, GSS suli isertitaqanngitsut. Aajuna Renip soorlu taamatut periarnerpaa immaqa akunnattuallalaartoq. Arsalerillaqqitsigaluni qulaateriarunaraluaraa una målmand. Assorsuaq pikkorippoq. Suu. Arsallaqqeqaaq. Patrick Frederiksen. B-67 ittuat, Pavia Vila, siumut, kisianni Henning Bayer utaqqisimasoq, Aputsiaq Larsen. Nappaavoq. Qanormita kissassertoqanngilaq imatut allannguerujussuaq. Rusuppasippallaanngillat avataani aqutsisui. Aamma una Lars Ole Olsen qeqqani assut ulapporikkami. Saava tungaaniippasakkami massakkut takuallaannginnatsigu. Kunuuti Kleemann qeqqanut. Kisianni B-67-ikkut arsaq siulliuffigivaat. Patrick Frederiksen. Henning Bayer. Patrickip apuinnaavikkamigit. Aap. Aana aqilisinnerani takoriartigu qummoornerani. Suu. Frispark. GSS. Naluara isiginnaartussaalluarneraa illersuisuni ila sisimiormiorpallarujussuartoq. Tassa sisimiormiorpallannera allatut isumaqanngilaq kisianni sumiorpaluutaa pikkunartorujussuuppasikkami. Pavia Vila, Bent Salling. Bent Salling saava tungaani arsartoq arlaatigut takorusussinnaagaluarparaluunniit assut. Timimigut nukittullunilu sukkagami. Siulliuniunnerni allanilu arsarluaqattaarluni. Suu. Taamajuusattunnguami inaani nassaarsinnaagunik saavanullu ilillugu soorluuna akersuullammakasiussagaluartoq. Aqqalu Sandgren. Lars Ole Olsen. Aqqalu Sandgren. Qeqqanoorpaa Malik Jeremiassen, aajuna målimut misilippaa kisianni Brian Rosing Kleist inissisimalluarpoq. Kiisami GSS-it arlalinngorluni arsartut saassussaqataagaluarput tallimat feltip eqqaanut pigaluarput taamaalilluni tassa atorluariappat tassa taanna ujartugara ilaqarlutik saassussisinnaanerat. Carsten Møller Andersen. Aajuna periarfissaq GSS-imoortoq Malik Jeremiassenip. Brian Rosing Kleist inissisimalluarnermigut arsaq isertinngitsoorpaat GSS-ikkut. Henning Bayerip. Carsten Møller Andersen. Misiliigaluarpoq uani målillu saneqqutiinnarlugit. Tassa B-67 pingasoqaqqavoq GSS suli isertitaqanngitsut. Aana, aana Rene misiligaluarpoq. Rene aallarluartaraluarpoq. Målip tungaanut apuunnissaa taanna kisimi. Piummaq immaqa taama oqartarneratut. Inuujuk Ostermann Søholm. Bent Salling arpatassikkaluarpaa, aamma aallaraluarpoq. Tunniunnerlunerani Minik ugguarpoq. Hans Christian Bowler, Carsten Møller Andersen. Kuta K. Olsen, Bent Salling. Lars Ole Olsen. Arpatassiivoq. Malik tunuannik saarmingajakkunaraluarpaa tunuannik kisianni imatut straffinnguussinnaanerani immaqa nikippallaalaarpoq. Aana. Qeqqanut Hans Brummerstedt. Patrick Masian Pera. Kuutaap siulliuffigaa. Minut immaqa aana itsinera takusinnaassavarput. Aana arpatassigami Lars Ole Olsen. Nalileruminaalaarpoq tunuaniittutullu takoqqajaanaraluarluni kisianni straffilu taassagutsigu immaqa akikippallaangajassalluni. Aqqalu. Kunuuti Kleemann. Inuujuk Ostermann Søholm. Inuujuk siuaqataavoq. Nukki kingumut Aqqalumut. Kunuuti Kleemann. Assorsuaq Henning Bayer oqilavoq. Ja, sut nukissaqarluarpoq uteqattaarnissaminut. Aammalu ukua saavaneeqatai Kent Jeremiassen aamma René Eriksen Petersen. Naluara arlaatigut Lars Ole Lyberth ippigisaqarnersoq aamma oqilasuukasiugami saavani B-67 iluaqutigisinnaajunaa. Au, ala, Lars Ole Olsen. Hans Brummerstedt, qutsiakkut, qeqqanut. Aamma. B-67 aamma utersaartoq, Hans Lars Olemut, kingumut Nukki. Kisianni eqquinnarlugu utersaarmat Kunuuti qeqqanut, Bent Salling. Qanormigooq. Pavia Vilip. Anisillugu. Takuartigu arriitsinnerani. Aqqalu unioraa aamma. Målmandi illuatungaanut aallareeraluartoq. Attornerani killormut arsaassanngutikkami. Takkajamik indkast. Aamma offside. Bent Salling. Tassa minutsit arsarneq imatut uneqattaannginnami naluara arlaatigut ilassuteqassamaarnersoq. Dommeri Poul Olsen. Minutsit pingasut missaat qaangiuppata immikkoortumi siullermik minut atoqqusaasut. Pavia Ville. Arsaannisikkaat Bent Salling siumut Malik Jeremiassen. Aamma Hans Christian Boller inissisimalluarpoq. Aqqalu Sandgren. Qeqqanut. Kunuuti Kleemann nukki taaka. Aajuna soorlu. Niels Svane. Aqqalusinnerani. Periarfissaq piareersimaffiginngitsoorlugu. Naa. Isimmikkamiuk Niels Svanep nukki. B-67 ilumut nalutsipput, tassa SMS-ersinnaavatit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu, ateq naggataalu allallugu. SMS-erni ataaseq Tilip akiitsitaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. Qutsiakasikkut siumooraa Malik Jeremiassen. Aamma siulliuffigalugu kisianni Niels Svane. Målmanditumut Brian Rosing Kleist. Niels Svanemut uterteqqillugu. Nukappi. Kent Jeremiassen. Pavia. René Eriksen Petersen. Aamma tunisaqanngitsoorluni Carsten Møller Andersen ajunngivissumik arpatassiigaluarpoq. Minutsi qaangiuppat unamminermi immikkoortumi siullermi 45 minutsit ingerlarissapput. Ilimanaq aamma ilassutissamik. Ilasimanngilaat. Aap, ilasimanngilaat tassa 45 minutsit. Sekundit 30 missaanni 45 minutsit qaangiupput taava tassa siggartussaassaaq. Sekundialuit qaangiuppata. Periarfissaq kingulleq GSS-imut muminnginnermi. Suna utaqqinerpaat. Taamaalilluni immikkoortoq siulleq naammassivoq. B-67 pingasoqaqqavoq, GSS suli isertitaqanngitsoq. Unamminerup immikkoortua taappaa aallarteqqileriarpat maanngaanniit malinnaanerput nangeqqissavarput. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akikitsitaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radioa. Peqataalluarisi.